Min bɛc kä Nuɔrä kɔn kiɛ kä kɔn Nuɔrä diaal. Puɔy. Mi rɛwdɛ a wä di yɛ lat. Kä ci ruac. Ji̱ ram kui̱ lɛ ŋa̱c. Thok li̱ŋ li̱ŋ ni ciɛ turu. Oh, you speak influent tili. Ciɛ ruac kɛ thok li̱ŋ li̱ŋ ni mi gɔaa. Ciɛ imin wä ji̱n turu. Dun la yua pek ɣöö mi ci thok li̱ŋ li̱ŋ ŋa̱c. Ibi yua turuk. They also homeless. Kä Canada, kä US, kä Australia, kä Europe. Kä thokdiɛn ca bi la gɔ̱r jɛ. Kä they still they are homeless. Ji̱n dämaar guäc ci ral liɛŋ ruac guäc cɛ töl thi̱n ɔ. Thok ciɛ thokdan. Kualɛ bi lään ni jɛ. Ram mi ciɛ käp cɛ gɔaa kɛ jɛ. Cɛn ram mi töl jɛ. Ɛ ruacdɛ. Tɛm yɛ Nuɔri carɛ mi la wanɛ lo̱c ɛmɛ duŋ ta̱a̱ thi̱n dee pua̱t inɛ. Kä ci yɛ puɔ̱t ala wee ce̱tkɛ kuël loc. Tɛ go̱r kɛl. Dɔ̱ŋ ɛ ben kɛ run dee ci wä. Tɛkɛ lat mi gɔaa. Kä thim latdɛ kä ti latkɛ kɛ ɛ Nuɔri. Wä ji̱ Nuɔr kulɛ ben bɛ bi ruac bi nɛy diaal bikɛ bi nɛn kɛ jɛn kual ɛ Facebook lätdɛ ŋa, lätdɛ high school student. Kä kuɛ PhD, kuɛ employ. Ji̱n mi tɛɛ mi ŋäc yi. Lat ni jɛ. Cɛn. Ɛn thuɔk ŋäc yi mɔ kɛn ɛn thuɔk kɛ ruac kɛ ram mɔ. Ɛmɛ cup kä ɣöö bi ram mɔ ruac kɛ jɛ mɔ. Tɛɛ mi ci ŋɔ̱ŋ ni jɛ. Ji̱ ram ŋäc thok kɛ dee lat gɔaa meri ɛ latdä. Wec mi ci na ben thi̱n ɛ wec liŋ li̱th. No̱ŋ kɔn ɣöö banɛ lät. Ram mi ci rɔ bi rieny. Ɛ yɛ tekɛ la̱tdɛ mi tɔt gɔaa kɛ jɛ. Riɛŋ jak kɔn rial kä bä naan yɛn nyuur kä bi na bun nyuurä. Ɛ ɣöö ci ɣɔw tɛ̱̈ɛ̱̈, ci dhɔt tɛ̱̈ɛ̱̈ riɛl. Yɛn nɛy diaal la ya na bi kɔc rɔ. Lɛn la ruac, lɛn nuɔ̱ri luä. Ɛ ci di̱t ni ko̱rɛ, kun a ko̱rɛ, a ji̱n ku biɛt ruac ɛ thok nuɔ̱ri, thok nuɔ̱ri dap jɛ ɣä. Ca gɔ̱r yɛ kan a gɔ̱r wä ruac jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ. Cɛ bi ciɛ ruac ɛ thok liŋ li̱thni. Kɛ thok liŋ li̱thni kua̱ läär ni jɛ. Ɛ täämɛ cieŋ dee nööŋ word. Ɛn leth ruac i̱ Pɛrɛny. Kiɛ gɔ̱rä kɛ Pɛrɛny jɛ dee kui̱. Ko ka̱a̱ni nuääri. Ka̱kä colonize kɛ Pɛrɛny. Ɛmɔ ci luäŋ is up to you. Lätni ɛ. Dee jiɔni ji̱ dämaar kä nyimaar. Bɛ jɛ nuäärä kä bikɛ tekä media bi ŋut tëëd mɛ. Ɛ frustration kä kɛ tin tuɔɔk 24/7. Ram mi ci cär alɔŋ ci Kuoth ɛ no̱o̱ŋ mi ci Kuoth ɛ lip duɔ̱ɔ̱p thiep mi car alɔŋ wëë lät. Dɔ̱ŋ tɛkɛ ciek tɛkɛ gaat ɛ jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa kä jɛ. But kä ram mi cär. Nöömä te ti kɛ ŋu? Jiɛ wi̱cdu. Kɛ ŋu? Ɛ ɣöö ci gɔaa kä kän dhɔrun gɔaa. Mäni ɛ ji̱n bi li̱w ɛ jiäk. Bä pek nɔ ji̱ wecda. Mi la dak mɛ gɔm bi rum ga lany a wur yal ma gɔk gan juic. Bi wä ci Nuɔri te riɛl. Bɛ bɛ rac kuäth Nuɔri. Kä jɛ ni gat Nuɔri. Guɔ cie mani ti kuɛl te thi̱n. Cɛ tɛkɛ riɛl the same. Kä cɛ tɛkɛ rɔadɛ. Mi ku wä gaa wi̱i̱ ba wee ci na bap. Kä ca yɛ luäk. Kä ci gua̱n ɛŋi. Ɛŋɛ, ɛ jɛn ɛŋɛ yɛ thok. Bi na gak ɛ bär. Bɛ yiëë jɛ Nuɔri. Ci Nuɔri gak kɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ gak kɛ Nuɔri. Ci Nuɔri gak kɛ tɛɛt. Bɛ gak kɛ Nuɔri. Ɛn raan cɛ gak. Nuɔri kɛ dee ti nyin ŋuan. Including wi̱c yio̱k gilɔ. Mi cɛ bi rɛy Nuɔrä. Li̱w wä kueth na kä Minnesota. Dee ya Nuɔr. Li̱w wä kueth na kä Minnesota ni nɛ nyuurä. Kä jälɛ kɛ passport South Sudan. Kä bɛ kä US la South Sudanese. Kä tämɛ jɛn i̱ bi Nuɔri i̱ bikɛ jiɛɛn kä Gambɛlɛ. Magɔɔk bä. Tɛɛk kä Köpɛ, te dhɔriɛn kä Köpɛ. Ɛ jɛn i̱ bi Nuɔri jiɛɛn bä. Bɛ kulɛ wä nikä. Gua̱a̱r. Gua̱a̱r ruac. Gua̱a̱r ruac ram mi kueth Nuɔr. Ba mäthdɛ. Kɛ nyin Ethiopia ŋäcɛ kä kän mɛ wä Ethiopia. Daddy, I need you to come with me to the Forest Heights Library, so, 'cause I need someone to sign a form. When? Today. Okay, I'll go to work right now, okay? Talk to Mom. She said she can't go 'cause she can't drive. Right now, we'll go to work, okay? You see, it's 2 o'clock? Okay. So, wunɛ nyaadä, you know, so, Magɔɔk riɛkdɛ mi gaŋ Nuɔri kɛnɛ ikɔkiɛn. Bɛ rɔ wat class kui̱ mi. Bi rat diɛn mi kui̱ ŋɔa. Why you cry? Ay. Wä baŋ mɔ, I didn't cry. Kualɛ kui̱ in wi̱i̱ kä bär, yɛn bär in wi̱i̱ la cualɛ jɛ di. I didn't cry or I haven't cried. Okay. Like when you put my picture or my video to your website, the Django is crying because Nuer were killed by Anyuak. No. Because if the Nuer were killed, they were banging. I cannot cry with that. I cry with who? With someone who killed by God and nobody fight with God. Okay? I'm not cry because the Anyuak kill Nuer. We came long, long way with Anyuak. They try to kill us. At the end, they leave us the place. Okay. I change the topic because you talk. You kill the Nuer today because the Nuer of Ethiopian, you call them refugee. While Anyuak a refugee, including Wujogelo. If the Anyuak came to US or Australia, they started when the genocide by who? By government of Meles Zenawi. Even the government of Doctor Abiy, it will kill you again too. Because you don't respect the law of Ethiopian. You don't follow the rule of Ethiopia. And you call yourself you are Ethiopian. More than Nuer. While we came long way together, nobody have a hut or a tukul in Buri. We all came the long way where we came from. We follow the Nile, all of us. Wujogelo, Ethiopian government is not fool like you. They know who we are, who we are. Okay. Bia kɛ Nuɛri nä. Bi jiɛn yɛ yɛ. Tuɔɔc yɛn ni nikä. Even Shilluk, they differ with you because you are not a good people. You sell the land of Gambela because you don't know for tomorrow. You sell the land to Highlander or Oromia. Your problem is your brothers. Brothers, if you are Ethiopian citizen, Nuer are Ethiopian citizen like you. If you are a South Sudanese, Nuer are South Sudanese. Okay. Mi wä te Nuɛri kɛ Nathɛr ta̱yɛ kɛ Picala. Mi ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱ri ca buc jɔɔny ɛ kɛn ci yɛn bär kɛ yɛn tëë tuɔɔk jɛ kä Kööb. Simon Mori wut Didimo ɛ ŋa? Ɛ bar. Wut Tɛɛr ɛ bar. Ŋɔri ɛ bar. Even those who brought the Christianity to Akobo, ɛ bar or Anyuak. So ɣän bä cuɔ̱ŋ nɔ, my brothers, I don't have a problem with you or any Anyuak. Yes, Nuer are refugee, you are the same, you are refugee. Who brought you to US? you came to US as a South Sudanese refugee or a Sudanese refugee, not Ethiopian. Those Anyuak who came as Ethiopian, they came 2004 or 2005, when the Anyuak think like a Satan. They kill refugee, they kill citizen until they went to islanders. They killed Biniam, who is a coordinator to for a camp refugee. Bonga, Panyidu, Cherkola, Dima, Jigjiga. Who kill him? Anyuak. That's why the Ethiopian government take the action. The same right now you do. Kill the people on the road, destroy the business people. You kill the car on the road. The Ethiopian business. And you say there is no refugee in Gambela. Gambela is not for Anyuak. It's not for Nuer. It's not for Majangir. It's not for Komo. It's not for Islander. It is for all we, the Gambelian. That time they call Ela Babur. During Derg regime, who the governor of Gambela? So was Pal. Nuer. It will be same like Ethiopian Anyuak who lead the Gambela. We make Gambela a good place to live. Because we the Nuer, we are the benefit of Ethiopia. We not sit like you. We have everything to serve the Ethiopia. If Ethiopia go to war, the children of Nuer go to war, protect the land of Ethiopia. Not during Derg regime, not during Meles, not during Doctor Abiy. Long, long time ago. When terrorists fight with the tribe to make Ethiopia to be a one nation, one country. We fought with the Nuer, we fought with Italian. Okay. And you call us today a refugee? Yes, there is a Nuer refugee. We cannot deny it. And we are a Nuer native of Ethiopia. The same to you as Anyuak. There are Anyuak who are a refugee in Ethiopia. And there are Anyuak who are There are Anyuak who are a refugee in Ethiopia, And there are Anyuak who are native, like a Nuer native in Ethiopia. You cannot call refugee a refugee. You cannot call native a refugee while the same right, the same that he has. Bä cuɔ̱ŋ nɔ. Ŋa̱c yɛ ŋäc thok Nuɔri wi̱c jiök yɛlä. Mi wä raan mi cɛ bi luäŋ. Kɛ ŋa̱c yɛ ŋäc thok Nuɔri. Mi ŋäc raan mi ŋäc lɛ raan mi cɛ bi luäŋ. A ji̱ nɛn kä ji̱. Nuɔr native of Ethiopia cikɛ bi loc kä South Sudan kɛ ɣöö ciɛ lar. I̱ Nuɔri kɛ refugee. Cɛ bi tuɔɔk. Cia tuac. Bia Nuɔri bia kä accuse. Cɛ fail. That why yɛn ɛ nak ɛ yɛ. Ɛ kumɛ Malɛth. Ɛ tämɛ bä ciɛ too far. Kɛ ɣöö dee government of First Fruit Party dee yɛ näk kɛ ɣöö cia government of First Fruit Party. Cia jɛ liŋ. Kä dee raan dee niɛn kɛ cäŋ dee tämɛ wän ŋä lät. Ciɛ ɣän ji̱n. Dol yio̱w ti yio̱w lät kä ɣän. Tämɛ bi nɛn ɣän tämɛ bä lät. Gualɛ bi ŋä ben bä ben. Kä ti diaal cäp kɛ ji̱n. Tämɛ bä jiɛn tämɛ I will go to work and come back. Because you don't know the value of life. All the time you thinking let Nuer kill. 10, $2, you give it to useless Anyuak. When you give it $2, maybe it would come to be a 200 birr. Ising Gujok Gilo, a leader of Anyuak. He went and killed the innocent Nuer. Ŋɔm mɛ ŋɔm da. Ŋɔm mɛ bia mi jiäk luthin. Ɛ ŋɔm dan kɛl. Tämɛ, do you think a government of Ethiopia cɛ kɔn nɛn? They see us. Ethiopian government, they know us. Who are a disturber and who are not. Who disturb the life of many people? They know. So let us see who will win and who will lose. You will kill the Nuer, yes. At the end, you will be loser. Government of America brought you to change your life, and you become right now to destroy the life of others. While you are in good place. Come to social media that we have LBI and see all anything that we talk. You hire people to kill human like you. So Bä cuɔ̱ŋ nɔ. Mi na lat jakɛ Magɔk. Kä mi lat jakɛ Magɔk ɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Plus nɛy ni nɛn ɛ ci comment. Jiök ŋä ruac mɔ pɛlɛ thok wi̱c ciɛ kui̱. Mi kuëë jɛ lɛn yɛl ɛ bi riny. Ɛ frustration kɛ däman nath. Mi ci na tɛ̈r riɛk. Ba gua̱n köö nath. Kä thiek guɔ̱m mi bɛ thi̱n. Bɛ ni kä Nuäär. Nuäär kɛ nɛy diaal. Ti nhɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl. Wä Nuäär kɛ nɛy diaal ti nhɔk ɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl. No matter you are a Dinka, you are a Anyuak, you are a what. As long ku system tekɛ naath ɛ ku yɛ luɔth ɛ ji̱ Nuäär. Paul Lol Gai, who is the leader in 1995? Anyuak. Gabelle was not created in 1995. Ji̱n Paul Lol Gai. Dɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ mi nak ku gäc. Thoŋ Nuäärä ca thoŋ mi ŋa̱c kɛ nɛy diaal. Anyuak tämɛ ya ŋa̱cni gɔaa, ba lɔ ŋa̱cni gɔaa mi a rɛ wä thiec tɛ ti kui̱. 1995, I believe, kɛ ɣöö ɛn Derg regime juɔcɛ jɛ 91. Ɛn dhaman ɛmɔ ci Anyuak ca leader, ci wä Bo̱ŋ Ruëëc, ci wä Kel Ruëëc. Ɛn kuäär kɛn dhaman thia̱k ba bi jek kɛ Gatluak Tut. Ɛ Nuääri. Jiɛn ɛ kä thok wath pal. Ɛ jɛn ŋäc ɛ ŋa̱c ɛnɔ ji̱ ram ɛ. Okay, thank you, thank you, Paul Lol, thank you. Yeah. Jiɛn thok wath mëë a kumɛ Dergi ca juuc. Ɛn kamɛ mɔ ci ruëëc ni bär. Bä Nuääri kuäär bi jek kɛ diööri Gatluak Tut kɔn. Ku la guɛc kɛ Anyuak mi ci ka kuar dɔ̱ŋ dee Gambɛla gɔaa. Mi ci kɛ kuar kuar ba jɛn gua̱ nyieth kɛ kɛ. Inä kɛ naakɛ. Ɛ tɛm Ethiopia government nɛɛnɛ jɛ kä nɛɛnɛ jɛ. Min bia kulɛ ŋa̱c mi cia näk na bi päl mi wɛ pɛn kä Nuääri. Bia ɣöth ɔɔr bia rɔ päl piny. Ɛn ɛ bä cuɔ̱ŋ nɔ bä wä lät. I will go to work. Yɛn Nuääri ya thok dee liŋ ya thok liŋ liŋ bia dhil liŋ bä kuɔyɛ. Nyuɔn ba̱ny cɛ nhɔ cɛ jiɛ jiön ɛnɛ bä kuɔn yɛ kɔ bia jal kɛɛl. Bä kuɔyɛ. Thok liŋ liŋ ji̱ Nuäärä ci liŋä. Nhɔk jɛ kiɛ lo̱k jɛ. Biɛ liŋä biɛ ŋa̱cä thok liŋ liŋ ni. Ɛn. Kä mi ruac yi̱ gɔaa ku ŋä ku nɛy bi represent. Cu na represent i̱ duëëlu kä ku na correct. Latdu cɛ Nuäärä diaal bi käp. Ba ni latdu kɛl kä US and Canada and Australia. Ci gua̱l ni nɛɛni diaal ti la Nuäärä diaal ti kä Western world ciɛ bi naŋ kɛ ɣöö i̱ you are influential English speaker. It must not happen. Million jiäk guɔ lat tɔ̱tɔ̱. Bikɛ pa̱a̱r kɛ yio̱w da̱ŋ wäl jiäk kɛ guɔ lat ram min ji̱n kui̱ thok li̱li̱ni. Yeah, thank you. Ba kath cuɔ̱ŋ nɔ. Ba rɔ walɛ däkä. Ɛn. Mi yi Kuoth inɔŋ ro̱o̱l mɛ. Bi lät kä bi nɛy kɔ̱kiɛn lät däkä. Ɛn. Mi kä Kuoth kɛnɛ yi̱i̱dun woc. So, min ku kɔn frustrate kɛ jɛ. Kɛnɛ tuɔɔk dhɔran. Kɛnɛ. Bɛ ram mi cär ba ram mi jiääk. Kä min näk naath ɛŋu kɛ ti tuɔɔk dhɔran. Mɛr kɛ mɛ ɣöö dee lɛ te ni kɛn i̱ dee tɔ̱ wi̱i̱ kubrini. Ca yɛ ŋäc. Wi̱i̱ mi ci ben thi̱n. La guiy ci ɣɔw gɔaa. Ŋuɔ̱t riɛk ɛ jiɛ ji̱ dhɔru ɛ jiɛ ji̱ ŋuɔ̱t dee mi guur ɛ ji̱. Ci rɛy ti ŋuan ɛ ŋäc. Banɛ gɔw kɔn nuääri ni cäŋ ci nuääri South Sudan kɛ nuääri Ethiopia cikɛ gɔw. Mi cieŋ nuääri Ethiopia kɛ peace. Bi nuääri ri cɔl rɔ Ethiopian. Wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bikɛ gɔw. Mi cieŋ nuääri kä tin tekä South Sudan mi cieŋ kɛ peace. Bi nuääri te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bikɛ gɔw. Mi ŋuɔ̱t mi cuɔ̱ɔ̱c nuääri everywhere. We are still suffering. Bä cuɔ̱ŋ nɔ ji̱ wecda. Ma gɔw gan juuc. Ca ram mi jiääk. Kä ca ram mi jiääk ɣɔr wek. Min bɛc kä nuääri. Ɣöö mi ci jiääk. Mi ka̱n naŋ luaak la wa gɔaaki. Rɛw rɛ kɛ ji̱ numni. Mi ma gɔw mi wee ruac ba wee jɛ nuäär in gɔaa. Wala nuäär ɛmɔ. I̱ jɛn ni educated jɛn ŋäc ŋɔak kä nuäärɛ. Kä thim mi dee lat ɛ nɛy kɔ̱kiɛn mi kä nuäärɛ lat ɛ bɛ path. Ni ɣöö ba Junub ba go̱r. Cɛ nuäär naŋ run bäŋuan. Ci Junub ni kɔ̱kiɛn cu kul bi contribution. Ti tääm bärɛ ti kuan a cieŋ jiäk ti tääk kɛɛl kɛ nuäär mëëdan. Thank you. Thank you, Andy. Yeah. Ram mi lo̱k ni nuäär. I̱ kɛ ɣöö bä nuäär bä gɔany. Kä ci nuäär lar ɣöö ban te kɛɛl. Ɛ ji̱n bi rɔ bar. Tämɛ caŋ kuar, la yɛn i̱ caŋ kuar. Ɛn tämɛ ɛ niɛw lɛn. Bɛ thur bakɔ pua̱th thun. Ɛn tämɛ thia̱kni wä ba, bi thia̱kni wä ba wä ka buɔp. Banɛ jɛ wä nyɔl ni kɛ. Bia kɛ nuäri ni puc. But ciɛ jɛn bi nɛy woc. Bia näk bɛ te duŋ duaŋ. Government ni ruac kɔn kä Ethiopia. Run wee wä lar don't cry. Yɛn bä cuɔ̱ŋ na ji̱ wecda, let me go to work. Bye bye.